ci penpen vaimim tangthu. Tanglai pek khat in ah gam lian mahmah khat ah kumpipa in a gam sunga lokho singpuate pahtawina pia den a, kumsim kumsimin a limci penpen vaimim pahtawina bawlsak den hi. Tua laisan takah papi khat in a khatna ngah den hi. Tua a khatna a ngah den a hang a kan dingin ah kumpipa in a mipilte a nasemte sawl hi. Kumpipa nasemte zong kithawi in ah thuciapteh nang a van kisam teng uh tawh a vekun hong paikha a, tua lokhopa inn ah hong tung hi. A lokhoh zia teng, a vaimim cin zia teng hong kan, hong kan, hong kan hi. Vaimim a tuh hun hong kipat ciangin ah tua a khatna ngah papipa in ah a lo vengte, a inn vengte, a mai a limci mahmah vaimim cite hawm in ah a veng a pam teng a vekpi un a mai vaimim ci teng tuhsak hi. A veng a pamte in zong amaute a sangin ah ama limci zaw den ahih manin ah lungdam kipak takin ama piak vaimim ci mah cing ciat uh hi. Tua bang a muh ciangin kumpipa i mipil hih thukante lakah khat in, bang hangin hih vaimim ci nang a hoih pen na veng na pamte hawm zenzen na hiam? Tua bang hileh maikum ciangin ah vaimim limci kidemna nang a khatna ngah nawn loin nang hong khengin amaute in a khatna ngah in kumpipa i letsong piak, pahtawina piak nang ngah kha nawn lo ding, patau lo a lau lo na hiam, ci-in ah a dong hi. Tua ciangin ah lokho papipa in ah bangci bangin na dawng hiam cih leh, tua leh mipilte aw, no hih vaimimte koi bangin ah taksang hiam cih a thei lo na hi uh hiam? Hih vaimimte pen a pak hong pak hi. Tua khit ciangin ah a pak tungah hong gah loh hangin tua a pak tungah a vuinelte hong kiah in ah tuate huih in hong mut in ah tuate hong kiat ciangin ah vaimim a gap ah umtawi in limci takin hong gah thei pan hi. Ken ka huang sung um thei in gi ka bawl thei hangin vantung huih lak gi le gisuang kibawl thei lo hi. Huih nun ciangin huih in ka veng ka pamte i vaimim pak panin ah a vuite hong lenin kei huanga vaimimte a umtawi theih nangin tua hong tu hi. Kei a te zong va lengin tua bangin ah huih nun ciangin ah ka veng ka pam ah kizel kawikawi hi. Tua hi a, kei a ding a hoih pen vaimim ka deih leh ka vengten zong kei a dan mah a hoih mahmah vaimim ci a neih kul hi, ci-in ah hoih takin ah gen hi. Ken vaimim ci hoih limci ka deih leh kei guakin kinei thei lo hi. Ka kim ka pam tawh a tengkhawm ka hih manin ah angsung khual thei lo hi. Khat le khat kihuh tuah a, hih ci bangin ah vaimim limci penpen a kingah thei bek hi, ci-in ah dawng hi. Mihingte i nuntakna zong tua bang tawh kibang hi. Ei kia daitakin lungnuam takin nungta khuasa ning cih bang om thei lo a, i kim i pam dai in lungnopna a om ciangin ei zong lungnuam tak le daitakin kinungta kikhuasa thei pan hi. Akta duh gawl kilawh khup i cih bangin ei angsung bek khualin hi lehangin ah eimah kisuplawh thei hi. Lawhcinna le lungnopna thupitna tawh i nuntak nop leh i lawm i gual, i unau, i innkuanpihte, i veng i pam, i khuapih i tuipihte, amaute haza het loin amaute huzapin ei zong tampi noptuamna phattuamna hong pia ahih lam telin khat le khat kideihsakna tawh, kikhualna tawh, kikhuatuahna tawh, khut khat tawi khe khat khai bangin kipanpih a hanciam khawmin hi lehang bekin ah nuntakna ah nuntak nuam kingah thei hi. Paunak ah suangpi suangneu in thek i cih mah bangin eima thu tawm tawh ei guak tangnopsak le tanghauh tangminthang cih bang le lawhcinna lianpi kingah thei lo hi. Mihing pen kim le pam, veng le pam tawh kinungta hi a, tuate khuatuahin tuate i don kei a i hazat khak le ei guak zong sauveipi kilawhcing kinuamsa thei loin a sawt loin kitavai thei hi. Tua hi a, i hihna peuhpeuh ah lungsim hoih tawh i kim i kiangate panpih in lamsangin domto in ei lungsim hoih, ei lungsim thupinate i veng i pamte zelsakin tua khaici i kim i kiangate zelsak a, a hoih penpen nuntakna, a manpha penpen nuntakna i ngah theih nangin mimal kimin hanciam ciat ni.